Ambiri tinamvako za President Samuel Doe wa mdziko la Liberia, amene anaphedwa momvetsa chisoni komanso nyama yake inadyedwa ngati nkhuku ndi zigawenga. Iyeyu ndi amenenso chinali chiyambi cha nkhondo yapachiweniweni mdziko la Liberia. Ambiri timanena kuti Muammar Gaddafi anaphedwa mwankhanza, koma lero ndabwera ndi mbiri ya president mmodzi amene anafa kwambiri pa dziko lapansi. Samuel Doe anabadwa 1951 mdziko la Liberia. Iyeyo anali mkhristu wa Baptist Church ndipo anali wa mtundu wotchedwa Kirani. Samuel Doe analekeza Form 2. Zitatero anapita kukalowa ntchito ya usilikali. Kwa zaka zoposa 10 iyeyo ankagwira ntchito ngati msilikali wa Liberian Army madera osiyanasiyana. Ndiye chifukwa cholimbikira ntchito anamukweza udindo mchaka cha 1979 pa rank yotchedwa Master Sergeant. Amene anamukweza udindo umenewu anali president wa nthawi imeneyo, William Tolbert Jr. Pa 12 April 1980, pamene anali zaka zokwana 29, Samuel Doe anatsogolera asilikali anzake polanda boma. Anapita ku nyumba yachifumu kumene anagwira mpaka kupha President William Robert. Kuonjezera pamenepa, anapha mabodyguard onse amene ankamuteteza, more than 30. Kenaka anapita pa wailesi ndikulengeza kuti walanda boma. Dziwani kuti amene ankapanga sponsor chiwembu chimenechi anali ma Americans. Iwowa pamodzi ndi asilikali a Doe anapita ku State House kumene anapha president pamodzi ndi ma bodyguard 30. Nkhani imeneyi siyobisa. Mkazi wa president, malemu William Tolbert, anawululapo nthawi ina yake kunena kuti anaona asilikali achizungu akuombera komanso kupha mwamuna wake. Atangolanda boma, Samuel Doe anakhazikitsa ulamuliro wa chisilikali. Mu nthawi imeneyi anthu ambiri otchuka amene ankagwira ntchito ndi boma lakale anaphedwa komanso kusowa. Mwachitsanzo, nduna zakale zokwana 13 zinaphedwa poziombera ndi mfuti dziko lonse likuona ndi maso. Asanaphedwe, anthu amene anayendesedwa maliseche m'misewu, mbali inayi akutonzedwa ndi anthu. Pomaliza pake anawapititsa pabwalo ndi kuwaombera ndi mfuti. Zitachitika zimenezi, anthu ambiri anali ndi mantha ndipo anayamba kuthawira kunja kuopa kuphedwa ndi Samuel Doe. Mwachitsanzo, mayi Ellen Johnson Sirleaf anali nduna yoona zachuma m'boma la malemu William Tolbert. Nawonso ankasakidwa kuti aphedwe, koma mwamwayi anakwanisa kuthawira ku America kumene ankakhala mobisala. Anthu ambiri, kuphatikiza ma civil servant oposa 90, anaphedwa powaganizira kuti anali masapota a boma lakale. Ulamuliro wamkulu ameneyu unkapangidwa support ndi America. Monga tikudziwa kuti madikteta ambiri amene analamulira dziko kwa zaka 30 or 40 amachitidwa support ndi ma Americans. Mwachitsanzo, Kamuzu Banda, Mobutu Sese Seko, onsewa ankapangidwa support ndi United States. Nayenso Samuel Doe analanda boma mothandizidwa ndi ma CIA komanso asilikali ena otchuka kwambiri mdzikomo, Prince Johnson, Thomas Kiopa komanso Charles Taylor. Atakhala president, Samuel Doe anasankha Thomas Kiopa kukhala mkulu wa asilikali ankhondo ndipo anamukweza udindo kukhala brigadier general. Koma after 3 years iyeyo anasemphana maganizo ndi msilikaliyo pamene ankamudzudzula kuti amafuna kulanda boma. That was 1983. Pamenepa zinthu zinavuta mpaka Doe anatumiza asilikali kuti akagwire komanso kumanga brigadier Kiopa. Komabe iyeyu anadziwa mwachangu ndipo anathawira kunja kumene amakhala mobisala. Pofika 1985, Kiopa anakhazikitsa gulu la chigawenga ndipo anabwera ku Liberia kuti akalande boma. Komabe Doe mothandiza ndi America anakwanisa kumugonjetsa brigadier ameneyi. Anamugwira moyo, mapeto ake anamupha. Kupha kwaketu anachita kumuombera. Atafa anadula thupi lake mapisi mapisi. Pomaliza anatenga nyamayo ndikupita nayo ku barracks kukayiphika. Asilikali anamudyera nsima. Nkhani imeneyi inali yochititsa manyazi komanso yoopsa. Zoona, munthu kudya munthu mnzake? Mbiri itamveka kuti Brigadier Kiopa waphedwa komanso kudyedwa ndi masapota adowe, zinthu zinavuta kwambiri pamene anthu amtundu wake anayamba kuthibwana ndi boma. Komabe Dowe ataona kuti anthu amenewa akuvutitsa, anatumiza asilikali kumudzi kwa brigadier ameneyu, kumene anakaombera komanso kupha anthu oposa 4000. Mwachidule, ku Liberia kunali moyo osankhana mitundu. Alomwe akuyenera avote momwe nzawo, Angoni Ngoni nzawo, Atumbuka, Achewa kaya ndi Ayawo, aliyense amavotera munthu wakwawo. Ndi Samuel Dowe anamupha Brigadier Kiopa amene anali wa mtundu wina. Anthu akwawo anakwiya kwambiri kunena kuti, "Kodi iwe Samuel Dowe, ndi chifukwa chani wamupha brigadier, munthu wa mtundu wathu, mpaka nakudula nyama yake mapisi mapisi ndikumudyera nsima?" Ndi anthu anakwiya kwambiri ndikuyambitsa magulu azigawenga ndikumamenya ndi asilikali aboma. Ndiye Dowe ataona kuti anthu amene akuvuta, anatumiza asilikali kumudzi kwa brigadier ameneyu, kumene anakaombera komanso kupha anthu oposa 4000. Kumbukirani kuti Samuel Dowe anayambana ndi anthu ambiri atangokhala president. Kupatula brigadier uyu, panalinso asilikali oposa 26 anyota zawo amene anaphedwa kuwaganizira kuti ankafuna kulanda boma. Kunali Prince Johnson amenenso anali msilikali wankhondo. 1980 analanda nawo boma kuti Samuel Dowe akhale president. Zitatheka anamukweza udindo kukhala lieutenant komanso anamutumiza kumaphunziro mdziko la America. Atabwerako kumaphunziro a usilikali, Prince Johnson ankagwira ntchito ngati bodyguard wa brigadier Thomas Kiopa. Mmene ndakuuzirani kale kuti Thomas Kiopa anali mkulu wa asilikali ankhondo pa nthawi imeneyo, Prince Johnson anali bodyguard wake. 1983 pamene Kiopa anathawira kunja kuopa kuphedwa, nayenso Johnson ngati bodyguard anathawa nawo. Mwachidule ndikuwuzeni kuti anthu amenewa ankachokera mtundu umodzi komanso ankagwirizana kwambiri. Ndiye Samuel Dowe atapha brigadier 1985, anthu aku Liberia anagawanikana mitundu. Ena anayamba kumuzonda president ameneyu ponena kuti, "Iwe Dowe, watiphera munthu wathu wa mtundu wathu, sitikukufunanso." Ena mpaka ankamkonzera upandu wofuna kumupha. Mtundu waukulu wa ku Liberia umatchedwa Gola, ndipo Charles Taylor ankachokera mtundu omwewo. Mmene ndakuuzirani kale kunena kuti iyeyo analanda nawo boma 1980. Zitatero anamusankha kukhala director general wa General Service Agency. Limene linali bungwe logula katundu wa boma, ndipo Charles Taylor anali mbwanamkubwa. Koma 1983 iyeyo anachotsedwa pa udindowu chifukwa chakuba. Zinaululika kuti anasowetsa $1 million. Zimenezi ndalama zambiri kumalawi kuno, it's almost 1 billion kwacha. Ndalama zonsezi zinapezeka ndipo aboma anamulanda. Kenaka President Dowe anatuma polisi kuti amugwire, koma iyeyo anakwanisa kutuluka mdzikolo ndi kuthawira ku America kumene amabisala. After one year akukhala mozemba, Interpol inamugwira pa mlandu omwewu ndi kukamutsekera ku ndende. Mmene zimakhalira, munthu akagwidwa kuti wathawa, tiyerekeze kumalawi kuno Achanthunya anathawa kuno atapha munthu ndikupita South Africa, Interpol inagwira ndikuwabwezera kunoko. Chimodzimodzinso mkulu ameneyi Charles Taylor ataba $1 million ku Liberia, anathawira ku America kumene amakhala mobisala. After one year anamugwira Interpol nkukamutsekera ku ndende. Ndiye pamene America inkakonza zomutumiza ku Liberia, maloya ake anakatenga injunction yoletsa zimenezi. Zotsatira zake ma Americans anamusunga ku United States komweko pa ndende ina yachitetezo yotchedwa, ndende imeneyi dzina lake sindikulidziwa, koma imapezeka ku Boston. Atakhala ku limandi kwa chaka chimodzi, Charles Taylor pamodzi ndi anzake 4 anathyola zitseko za ndende ndi kuthawa. Zimenezi zinachitika pa 15 September 1985. Apolisi atachita kafukufuku, Anakwanisa kugwira akaidi 4, koma Charles Taylor yekhayo sanamupeze. Iyeyo anakwera ndege ndi kutuluka mdzikolo. Nkhani imeneyinso inali yodabwitsa kwambiri. Akaidi anakwanisa bwanji kuthawa pa ndende ya Boston? Komanso Charles Taylor anakwanisa bwanji kutuluka mdziko la America pamene anali mkaidi? Mphekesera ina imanena kuti ma CIA ndi amene anamuthandiza kuti athawe, ngakhale Charles Taylor mwini wake anawululapo nthawi ina kunena kuti America ndi imene inamuthawitsa ku ndende kuja. Atathawa, anapita ku Libya kumene ankaphunzitsidwa ntchito za uchigawenga ndi Colonel Muammar Gaddafi. Atamaliza, anasamukira ku Ivory Coast kumene anayambitsa gulu la nkhondo lotchedwa National Patriotic Front of Liberia. Amene anampanga sapoti kuti ayambitse gulu limeneli anali Muammar Gaddafi komanso ma Americans. Pofika December 1989, gulu limeneli linalowa ku Liberia ndi kuyamba kuthibula ndi asilikali a boma. Cholinga chawo poyambitsa nkhondo, ankafuna kugwetsa boma. Anthu ambiri ataona zimenezi anayamba kumuchita sapoti, potengera kuti Samuel Doe anali munthu woipa mtima. Ngakhale Prince Johnson analowa nawo gulu la Charles Taylor ndipo anali komanda wamkulu woyang'anira zigawenga. Pofika 1990, dziko la Liberia linasokonekera kwambiri pamene mitembo ya anthu inali ponseponse. Pa Chingerezi timanena kuti Liberian Civil War. Charles Taylor ndi anzake anakwanisa kulanda majority ya dzikolo, kupatula mzinda waukulu wa Monrovia. Tiyerekeze ku Malawi kuno zigawenga zilande maboma onse ndi kusiya Lilongwe yokha, tinganene kuti president akulamulira ngati? Umenewu unali umboni waukulu wonena kuti anthu aku Liberia anatopa ndi ulamuliro wa Samuel Doe. Pamene nkhondo inali mkati, Charles Taylor anayambana ndi Prince Johnson amenenso anali komanda wamkulu. Zitatero anapita kukayambitsa gulu lake limene linali gulu loopsa kwambiri. Linavutitsa komanso kulanda ma township otchuka kwambiri ku Monrovia. Tiyerekeze ku Blantyre, kungoyambira Ndirande, Bangwe, Soche, Limbe, Mbayani kaya Machinjiri, onse akhale m'manja mwa zigawenga. Purezidenti anaona kuti zinthu sizili bwino, zigawenga zavuta kwambiri, anatuma asilikali ake kuti apite kumudzi kwa Prince Johnson. Atafika kumeneko anayamba kuombera anthu mwachisawawa. Kulakwa kwawo anthu amenewa akuti chifukwa anali mtundu umodzi ndi Prince Johnson. Mmene ndakuuzirani kale kuti nkhondo ya Liberian Civil War inali nkhondo ya mitundu: Mulomwe kumenyana ndi Nsena, Muyawo kumenyana ndi Mchewa, Mtumbuka kumenyana ndi Mchewa, Mang'anja kumenyana ndi Mtonga, ndi zimene zimachitika. Ndiye Prince Johnson anali wa mtundu wina. Iye anavuta kwambiri. Atagawanika ndi Charles Taylor, analanda ma township ambirimbiri otchuka mu mzinda wa Monrovia. Samuel Doe anaona kuti munthu amene ali akupereka chiopsezo kuboma. Anatumiza asilikali kumudzi kwawo. Atafika kumeneko anayamba kuombera anthu mwachisawawa. Anthu oposa 2000 anaphedwa pa tsiku limenelo. Zimenezi zinali zinthu zovuta kwambiri. Purezidenti ameneyu anaonjezera mkwiyo pamene anthu anayamba kumukonzera chiwembu chofuna kumupha. Ngakhale maiko akunja sanakondwere ndi zimene anachita mkulu ameneyu ndipo ankafunitsitsa atachoka pa mpando. Patatha miyezi 2 Samuel Doe atapha anthu aja, peacekeeping mission inamuyitanitsa kuzokambirana za mtendere. Inu mukudziwa kuti mdziko lilonse mukakhala nkhondo kumabwera asilikali a United Nations kudzakhazikitsa bata. Ndiye kumenekonso pa nthawiyo kunali asilikali aku West Africa aja amatchedwa kuti ECOWAS. Iwowa ndi amene anamuyitana Samuel Doe ku headquarters yawo kuti akakambirane za mtendere. Amene ankatsogolera zokambiranazo anali General Quino wochokera ku Ghana. Iyeyo anali komanda woyang'anira asilikali onse a ECOWAS amene amakhala mdzikolo. Mkumano umenewu unachitika pa 9 September 1990 ndipo Samuel Doe anapitadi ku miting'iyo. Anafika mamawa around 8 am ndipo ankaperekezedwa ndi chigulu cha mabodyguard. Mabodyguard amenewa. analipo oposa 90. Tonse tikudziwa president akamayenda amakhala ndi mdipiti wa mabodyguard. Samuel Doe pamene anayitanidwa ku headquarters ya ECOWAS, anapita ndi chigulu ndithu cha asilikali oposa 90 amene amamteteza. Atafika kumeneko, asilikali a ECOWAS adamulandira mwansangala komanso adammenyera pete waulemu. Ambiri mwa asilikali amenewa anachokera ku Nigeria, Ghana, Togo komanso Ivory Coast. Atamaliza kumperekera perete, anatengana ndi General Quino ndikukalowa mkachipinda komata kuti ayambe zokambirana. Koma chodabwitsa, president atangolowa mkati, asilikali ECOWAS anayamba kuchoka pamalopo mwakachetechete. Chimene amachokera sichimadziwika, komabe mabodyguard ake sanachoke, anali panja pomwepo kumudikirira. Koma mwadzidzidzi pamalopo panatulukira zigawenga zochuluka zimene zinkatsogoleredwa ndi Prince Johnson. Zigawenga zimenezi zinalipo zambiri ndipo mabodyguard amenewa sakanachita chilichonse. Posakhalisa anawagwira ndi kuwalanda mfuti ndi zipolopolo. Atachita choncho, anayamba kuombera bodyguard aliyense one by one, ndipo onse 90 anafera pomwepo. Pamene zimachitika zimenezi, President Samuel Doe anamva sound ya mfuti pamene anali meeting. Anayamba kuchita mantha mpaka anaganiza zoti athawe. Komabe General Quino anamulimbitsa mtima pomuwuza kuti zonse zinali bwino ndipo asachite mantha. Posakhalisa General anatuluka panja, anamutsanzika Doe kuti akufuna akaone chimene chimachitika panjapo and he will be back soon. Koma patangotha mphindi zochepa atachoka, zigawenga zija zinalowa mkatimo, anaombera mwendo wa President Doe. Pomaliza anamunjata nyakula nkuchoka naye pamalopo. Zimene zinachitika pamenepa zinali zodabwitsa kwambiri. Kugwidwa kwa president ameneyu kunadzidzimutsa anthu ambiri. Amakayikira kuti General Quino pamodzi ndi asilikali ECOWAS ndi amene anakonza chiwembucho, chifukwa iwowa ndi amene amuyitanitsa ku headquarters kwawo, anayenera kumpasa security. Ndi atamuyitanitsa kupita kumene kuja, wangolowa meeting, asilikali ECOWAS ayamba kuchokapo khangati akudziwa chimene chifuna kuchitika. Later on kukutulukira zigawenga zochuluka kwambiri, kuwagwira mabodyguard onse 90, kuwalanda mfuti ndikuwapha. Kenaka Samuel Doe akufunsa kuti, "Kodi ase, chikuchitika ndi chani panjapo? I think pakuchitika zina zake, tithawe." Akuti, "Ayi, palibe chimene chikuchitika, just cool down, tadikira ndituluke pang'ono ndione chimene chikuchitika." Iye chongotuluka just 3 to 5 minutes, mukulowa zigawenga, kumuombera Samuel Doe mwendo, nthawi yomwe kumanga nyakula ndikuchoka naye pamalopo. Zimene zambiri amakayikira kuti General Quino pamodzi ndi asilikali ECOWAS ankadziwapo kanthu. Atamugwira choncho, zigawengazo zinamutengera president ameneyu ku headquarters yawo, kumene anayamba kumuzunza mu njira zosiyanasiyana. Anamuvula zovala ndikumusiya mlanda. Kenaka anayamba kumujambula video kuti dziko lonse limuone. Anamutonza, mbali inayi akumfunsa mafunso osiyanasiyana okhuza anthu osalakwa amene anapha. Ambiri video imene tinayionera inali video yochititsa mantha kwambiri, pamene Samuel Doe anali maliseche, kumalira komanso ankapempha chikhululukiro pamaso pa Prince Johnson. Ngakhale ankalira komanso kukuta mano, zigawenga zimenezi sizinamukhululukire. Prince Johnson analamula zigawenga zake kuti zimudule khutu. Atamaliza kumudula khutu, anamudulanso zala zonse zam'manja komanso mapazi ake onse awiri anadulidwa. Zimenezi zinali zomvetsa chisoni kwambiri kwa anthu amene amaonera, komanso pena zinali zosangalatsa, makamaka kwa anthu ena amene anazunzika kwambiri ndi ulamuliro wamkulu ameneyu. Mwachidule ndikuwuzani kuti atamuzunza kwa maola 12, zigawengazi motsogozedwa ndi Prince Johnson zinamupha pomuombera ndi mfuti. Dziwani kuti zonse ndikufotokoza apa zinkachitika poyera, ankachita kujambula video kuti dziko lonse lione. Anammeta tsitsi lonse la mutu ndi kumusiyabe maliseche osavala. Kenaka zigawenga zimenezi zinatenga mtembo wake ndi kuyamba kumenya mateche, mambama. Mbali inayi ankazungulira nawo mtawuni akuti dziko lione ndi kukhulupirira kuti waphedwa. Atamaliza kumuzunza, zigawengazo zinatema nyama yake pogwiritsa ntchito zikwanje, zinapita kukaphika ndi kudya nsima. Ambiri mukhoza kumadabwa ona kuti zingatheke bwanji munthu kudya munthu mnzake. Dziwani kuti zonsezi zimene zigawenga zinkachita ankapanga ngati revenge. President ameneyu anapha anthu ambiri ku Liberia, more than 300,000. Nduna 13 za ulemu wake zinavulidwa maliseche nkuyendesedwa mtawuni mchaka cha 1980. Samuel Doe anapha komanso kudya nyama ya Brigadier General Thomas Kiopa. Ndiye Prince Johnson pamodzi ndi zigawenga zake ankachita nkhanza zimenezi pofuna kubwezera chipongwe. Ngakhale thupi lake silinaperekedwe kwa chibale, kaya anamukwirira pati, zoona zenizeni amaziziwa ndi Prince Johnson pamodzi ndi anzake. Kwa zaka zochuluka ataphedwa Samuel Doe, anthu aku Liberia amadzudzula mkulu ameneyu kuti anadya nawo nyama ya president. Komabe Johnson amakana ponena kuti mtembo wa president ameneyu unaotchedwa pa moto. Ku Africa kuno kwachitika zinthu zambiri zoopsa. Patrice Lumumba ku DRC mtembo wake sunapezeke, anaphedwa, kudulidwadulidwa mapisi ndi kukatayidwa malo osadziwika. Tinali Thomas Sankara 1987 wa ku Burkina Faso, nayenso anaphedwa, mtembo wake unadulidwa mapisi mapisi ndi kukatayidwa kosadziwika. Samuel Doe nayenso ankakonda kupha anthu ndikumatenga nyama yake asilikali ndikumadya. Ndiye Prince Johnson amabwezera revenge, anamupha Samuel Doe, nyama yake anthu anayiona kudyedwa ndi anthu, komanso mtembo wake unasowa. Ndiye sitikudziwa kuti kodi mtembo umenewu unapita kuti. Komabe anthu ambiri amamudzudzula Prince Johnson kuti anadya mtembo wa Samuel Doe, koma Prince Johnson amanena kuti inetu mtembo umene sindinadye nawo, koma tinawotcha pa moto, unapserera ndi kusanduka phulusa. Kodi ifeyo ngati Amalawi tikamvera nkhani imeneyi ikutiphunzitsa chani? Tiyeni tizikhala bwino ndi anthu chifukwa za mawa sizidziwika. Phunziro la mphamvu kuchokera kwa Samuel Doe amene ankadzitenga ngati mulungu, kumapha anthu, kumathamangitsa anthu, kuzunza anthu, koma Mulungu anamutsitsa, anagwidwa ndi zigawenga ndi kuphedwa, nyama yake nkudyedwa ngati nkhuku. Ngakhale lero simungapeze chiliza cha Samuel Doe.